Komisaun Funsaun Públika sei hato'o pedidu ba xefe governu hodi suspende rekrutamentu funsionáriu kazuais no termu sertu. Prezidente Komisaun Funsaun Públika hato'o lia hirak ne'e ligadu ho dezafiu forsa de traballu ne'ebé kontinua aumenta, nune'e Komisaun Funsaun Públika prepara ona karta hodi haruka ba Primeiru-Ministru no Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru atu deside halo suspensaun ba rekrutamentu funsionáriu kazuais no termu sertu, tanba daudaun ne'e iha hela avaliasaun ba forsa traballu iha instituisaun Estadu sira. Di'ak, ne'e, se ita-boot sira akompaña enkontru ida ohin dadeer no semana ida-ne'e nia laran, hamutuk ho Sua Exelénsia Señora Ministra Finansa, hamutuk ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Ita-nia dezafiu ida agora ne'e maka forsa traballu duni. Forsa traballu ne'ebé maka aumenta, i kuaze, ita-boot sira akompaña sa'e ona ba 70. Entaun, saida mak agora ita halo ne'e, agora daudaun ita prepara hela karta ida, haruka ba liu através da Sua Exelénsia Señór Ministru Prezidensiál do Konsellu Ministru, ita kópia mós ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru i Sua Exelénsia Señór Ministru Finansa, atu provizoriamente iha hela prosesu preparasaun orsamentu ba 2027 nian, i iha mós hela prosesu analiza ba forsa de traballu, ita husu para atu halo lai, adia lai rekrutamentu sira. Ita husu para atu dehan iha fulan ne'e ba oin ne'e, husu para atu bele konjela lai prosesu rekrutamentu sira, tantu ba sira ne'ebé maka termu sertu, i mós ba sira ne'ebé kazuais. Agostinho Letêncio informa katak suspensaun ne'e la inklui ba rekrutamentu sira área espesializada sira ne'ebé mak daudaun la'o hela iha Komisaun Funsaun Públika, hodi substitui ba funsionáriu sira ne'ebé mak reforma ona. Ba área espesializadu sira. Área espesializadu mak saida? Agora daudaun ita-boot sira akompaña hela tributária, husi finansa. Ne'e área espesialidade. Se ita sira-ne'e tanba agora daudaun ne'e, iha tinan kotuk se ita-boot sira akompaña karik, iha ona sira lubuk ida mak iha ona reforma. Iha mós sira lubuk ida ne'ebé mak ho idade tama ona ba 55, balun iha 60. Halo ke atu mobiliza sira ba kada, por ezemplu, atu ba Batugade ka, atu ba Suai ka ne'e, iha difikuldade sira barbarak. Tanba ne'e maka iha nesesidade para urjentemente tenke halo ona rekrutamentu. Entaun ne'e exesaun ba sira. Exesaun segundu mós ita ba saúde. Se ita-boot sira akompaña hela karik, iha tinan ida-ne'e ita hela prepara hela orsamentu para atu halo rekrutamentu ba sira Ministériu Saúde, liuliu iha áreas médikus, áreas parteiras, áreas enfermeirus. I iha tinan ne'e mós ita iha hela prosesu rekrutamentu ida ba profesór sira. Daudaun ne'e númeru forsa traballu iha instituisaun Estadu 100 resin, tantu funsionáriu permanente, kazuais, no termu sertu hamutuk 70.000. Lamberto da Silva, Romualdo Neves, GMN.